Obo na kaje seni na kani ya mipeni ya. Uhiya ya nama kama shedemu wa miti mipiri. Obo na kaje seni na kani ya mipeni ya. Uhiya semu uhiya na kama shedemu wa miti mipiri. Bingunu makono dia na machwe munu ai. Daba biya na tumia tumbiyani. Oh, ufini beni life wa say. Ufini beni zeme life wa say. Manye ya nefuriwa. Nefuriwa. Misturuni ya obe mino. Ni ya onemi kobanua. Onuane ye mitamfu, onuane ye mi nansu na mi hunu deniu. Misuru ni ya obe minua, ni ya wane mi kobanua. Onuano ye mi ya ose minua, nansu na mi dieni minimu. Abuwa mi beka wane fui untume mua. Unie chili obe mi pa. Onua suna ye mi nik, onua none mi kobanu. Na kumato enye bofo na mapamu na mahuru ya owu mintini ebe dia na wena kwaseni obo ya wona chiri ere ni awuni masemunwa ontini na yene tamfo ebia usikwa yimuano obuwa oma mese wodani ni wedi ya wo mfachiri niwa obuwa na wabadugu intensense esikwa yimudi anwa Obuwa emma usi nansu ni wadi ya ne wo mfachiri no obuwa obese winchansi no ai obuwa uhiya ya ana mami timi pia bonte daba biya na mi shefi ewu ufini pe mi life wa say uhiya ma mi life wa say ni ame penua daba biya mi ura ewe na mabuna nichie na machwe muda ni awane mi kobanua onua no se mi beranoa nansu na wasirichire mi akuma endise bofre na mapa emuntiu enti misuruni ya obe min abuwa bibekawa nefre untume muwai uhiya se mitinu ama michiri makono die mihuna yeseni ya mimpenua nebe biya natumia dimbia uhiya mama chiri makono die oh ufini be me life wa say ni obe ni ya foi ni tamfuwa na atani me life wa say uhiya wakame ya sheti daba biya na nintine nkora bonte abuwa no beka wani bruntume mu ni awone ni kobanua onwane ya uyefu onwa eduya isi kwa imunu ebuwa yana ense udanne ye wosi wumfachiri no obuwa obese wunchansi kewe suruni obemu